Jotono hambai, ani vlog nainai rokno. Tini khai ko dress naidi, bolong thang tong, nongno kaisa phunukgana, muya phaimani. Kalang si muya, eko bachwi thanai, eko babu thanai. Ni kadi swkang no. Nwng swkang kare, nwng le heleng ba. Aro thangkhe nwng teisa phunukgana. Pansu juta bai muya khai. Juta rok ma kabla sindai rok warano. Nwng koto twi pha. Data twi phi misuk ha. Tujaya ble. Do, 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 do. Asuk gana tongmani khode. Aro sok khe teisa nang. Bo bolok khai pan ang tak asuk si me. Alai kha. Bai bai thakai teisa lengya, him thakai lengo, tamo bo teisa. Him kai maya. Gana ta sadi. Khobai kha. Tung khlai tong su. Norok bolong rogo pho phai waisa wuisu ani bolong nainai rok bolong rogo thana nang phun. Bolongo onek bithi rok tongo, bahai rok mankhai chwng bithi bahai rok mankhai ruk rok hamo. O ma, bisingo abo andra gundra. Kong kong sima habo hapdi. Tongo. Obo wani iko naidi, wa bisi tori abo chikon chikon. Iko sunu toro bo yasi suk. Omoni muya cha khai thogo, kisa kisa khao kaham khai songya khai. Bag bo kotor kotor tujak tini. Bodo pungno sido bo bag. Bui phaiya hwnkhe to pungano ang ta kha hapsinai. Kalang si bosongo andra gundra wngnai bisingo khai. Achugwi si ma phaio bo do. O ma nukna tugo iko. Nahani busuk kuchugo bo kwlai phamano oro. Oro waisa puro basi kwlai o chibuk sukjak kha phun. Abo tei ta hinani. Chwng bo sukjak hwnwi phaima phano phailaikha. Iko naidi. Pura wa chikon chikon bosong iko. Abo kaham khe naiya hwnkhe muya se sinijakya. Khukdi kalaina. Ang khe juta pamsu juta kai phaio, obo bai hwnkhe kalai bo juta kokya. Juta bo choya. Tamo muya se nukya tini. Phaijak se wngna bui. Iko naidi kalang si bosong iko. Tola o ebar kalai thaka yang sogwi nai. Obo chini para o naimna hasuk ya bo, hasuk ya phano obo twisa kinaro amtwi jaga o muya tongkha. Iko ebar iko naidi nongno phunuk tongo. Kalang si muya to sobjon ma phaiya na. Yang khowai o simi si tongo obo. Agi rogo ang kaijiya sini khus khanaya kalang si muya bwtwi. Mo masa ya. Tini khe ang vlog khaimang khaimang muya si mangla borok phailai tonglai khai ko. Abo to borok ano bagri wano. Borok nang video ka tisai tongo. Iko e dong dong e dong. Iko obo joton kotor wngna muya. Iko. Mankha, kongsa bo kotor kusu. Obon juton kotor, obon sai tei torya. Chikon chikon ya si hai mangse muya. Olo nono swnam khai phunukgano bo. Ako tabuk suk jora twino ang phaigana. Olo kha ang mayang thangano muya. Olo nogo thangkha ang khai swnam phuru nono phunukgano taisa. Chwng ta khai bolong nokhorkha. Moso manlailiya bisi. Eko phunukgano. Bisi manliya tini bui naijak wngna eko. Bol khai tei miya gori kheno ta tong ta. Taksi chwng bolong nokhorlai lenglai sukha mairok hoikha. Ta khai chwng nogo thalai sinai. Nini jaga khe bolong kwtwi abo lama kina kina se eko bolong kisa kisa se. Wa buthup chikon chikon. Nogo thangkhe nongno swnam khe waisa phunuk sibano. Songma rok khe to phunuk liya. Aswk no obo khe Mitina Sora hino o jaga. Yang khowai ni borok khe to sai mano. Tei kisa pore malai lai ano song phuru. Chwng muya khuk paikha tamo bolongni phaiwi. Neng suka. Iko, chini muya bisi maliya phaisano. Chadrop mankha, bachwi bai chwng kwnwi jono kisa. Abo khai chini parani no bachwi kwlaio, chwng muya khukma nai tongkha tabuk. Bo khai muya bukur khuk tong. Ang saka songma rok khai nono phunuk liya. Tamni hwnkhe abo awandru rok khai to jotono songna rwngo chakhwi rok. Hwnkhe abo besibak chakhwi ni bisi thogo, awandru hwnkhe kisa kaham khe ma songo hwnkhe khao kisa. Abo muya chikon chikon emni kothok nai no naithok. Abo hano abo kisa kisa hai phano abo onek hano chikon chikon bwla. Hwnkhe tini vlog o swk jora no nono songma rok phunuk liya, jotono songna rwngo ba. Hwnkhe bai swk jodi chana kwlai khe chadi. Kaham khai songwi thoksugo. Aswkno. Hambai.